Kroget eo ba o anv hag o klas. Tregaron, Gwendal Lemouel, TES. Termenez. Aviso Joseph Malherbe et Termenez. O skolaj orin. Skolaj Ginette. Hag ba petra eo ar stal? Ba stal pétanque. Ha plijus eo ar stal? Ya, ouais. An holl zo laouen. On a c'hoari a-youl-vat. Hag perak ho peus choazet al lycée Diwan? Pourquoi tu filmes? Evit ar mignoned. Evit ar brezhoneg. Evit ar brezhoneg. Ok, quelle raison? Eilvet. Hag da skolaj orin? Plijidi, skolaj Diwan Bro-Dreger. Ha mat-tre. Ba petra eo ar stal? Aze omp er stal petanque. Plijus. Plijus eo? Ah ya, atav ba plijus an petanque, karez. Hein. Komzet vez gant tud ne anavezont ket c'hoazh, graet vez anavezet vez tud nevez, plijus quoi. Hag perak 'teus choazet ba lise Diwan Karaez? Peogwir evidon e oa un eilger aergelc'h mat e-barzh al lise hag ba ma mignonezed a oa o mont e Karaez neuze. Hag evit ar brezhoneg peogwir ba ba liseoù liseadoù all ar brezhoneg n'eo ket n'ouzon ket mais amañ oa brezhoneg brezhoneg neuze brezhoneg plijus. Liseadoù? Ba trugarez bras, trugarez bras. Trugarez evidoc'h, trugarez deoc'h. Ma bon ebet. Ma de.